Usuario di 24ora.com, nos ta live for di Warda di Polis Shawa. Un biaha mas nos tin nos amigo Lito y esaki ta motibo cu awe nan a dicidi di protesta y esaki motibo un biaha mas falta di personal entre otro. Pero nos tin Lito cu ta cuminsa papia cu nos pa asina aki duna nos informacion a traves di 24ora.com. Lito, un biaha mas boso nan ta insistiendo falta di personal. La mi kuminsá, Bon dia, bon siman alá. Mi ta bolbe kuminsá manera ke e koki a kuminsá. Djadumingu siman pasá e koleganan di Dara haña un yamada bisando ku ey dus nan lo a skucha ku probablemente lo walk out djaluna pa ey ban ban wak rat asina aki ban papia djalu djamars dus reunion djamars na na Wayaca. En bèrdat koleganan a bai nan pa e reunion. Den e reunion ki nan a urgi pa Korchef tambe tabata presente pa ku e reunion ki pa nan yega na solushonnan ku permanente den e kaso aki. A yega na e reunion e hefe di reshershi a bisa nan tene ki ey bo sa ami no tin e solushon. Dus kiko a pasa ku nan despues e hefe di Korchef e hefe di reshershi a subi avion i bai. E Korchef no a presenta na e reunion i Lito Laclay ku of spa no tabata sa di e reunion e tabata entre dar i mando polisial. Esei a pasa e despues nan a organisa e ora pa disidi di sali djaweps ku a pasa ei afó i manera ta wak un walkout i awe nos ta bai over na kuater ora di un walkout. I dikon e motibu ku entre otro Khrushchev no ke presenta den un reunion ku boso? Kua lo ta e motibu segun boso nan? Bo, ami no por papia, ami por papia komo presidente di spa. Ami ora ku mi a skucha òf ora mi a wòrdu yamá dor di e kordinadornan di darnan, e promé kos ku ta den mi kabes bin kinan i buska solushonnan. Den e kaso aki komo un lider nos tin ku buska solushonnan i solushonnan por ehèmpel no per se mester ku spa presente, si bo ke hasié ku E coordinador di dar tambe por anto dis ban yega na solucionnan. E tekorten personeel den diferente darnan ta bastante grandi y awor aki practicamente nan no por mas hala. Increíble. Laga nos conversa un rato asina aki pa kico ta e e laga nos pone ya awe bo tin cuatro ora cu bo ta bay protesta. Esaki ta un discurso grandi y prome bia di historia mi ta scuchando esaki di parti bosonan. Kiko ta e solushon alfas? Pasobra e ta mustrando ku ya ta bayendo un tiki. Bon dia, bon dia tur hende. Bon siman atrobe. Eigenlijk mi punto di kuminsá tres di lanja ta e punto ku nos tin over di nos maaltijdbonnen. Mi ta esei ta mi tema awe. Na mi trese dilanti mesora, manera bo sa sa ku ora bo traha overwerk, nos yama overwerk òf overtime, bo tin derecho di un bon. Den nos leinan. Tin skibí si bo bo overtime ta planeá adelantá. Por ehèmpel, awe bo ta trahando awe ta djaluna, djabièrnè bo tin overtime, bo no tin derecho di haña bon pasobra bo tin dia pa bo prepará bo kuminda. Mirando e situashon nos ta kòrta personel, tin bia bo ta traha pa nos plannernan ku ta hasiendo milager ku e dienstrooster pa bo forma tur dia pa e sterkte pasobra bo tin ku kòrda ku polis ta drai den bo minimum sterkte. Un chef a dins sinku polis pa dia. Si bo no tin esei, e no ta funshoná. Pasobra bo tin patruya riba kaya, hende paden, overlap otro, ora esun drenta otro ta sali. Meskos ku reshèrshe. Reshèrshe ta traha ku strafvordering. Bo detené un hende atardi kuater or, tres or, bo ta mará na oranan. Bo tin ku sigui traha bo mas ku ocho ora pa bo por bai. Anto bo tin derecho en bo bòni kuminda. Anto kiko ta pasa ta ku, por ehèmpel, dia na 20. 19 pa 2020, nos a sinti e tempu ei ku Minister di Hustisia tabata señor Bikker, señora Kok tabata korpschef i nos siña ku señora Lares di Dera i tambe presidente di spa tempu tabata Dirks. Nos a yega na, mi tin e dokumentonan akinan, nos a yega na un konsento ku si bo sa adelantá ku bo tin un overwerk òf no, bo ta haña bo bon. Pasobra bo no tin e chèns pa bo prepará mirando tantu ku bo ta keda traha. I di repente den yüni aki a sali un KM di nos leiding ku ta bisa ku entrando den un di yüni ta ora bo traha overwak so bo tin derecho di haña un bon. Ora bo traha ta gepland mi a splika awor bo no tin derecho di haña un bon. Anto asina na kai den Montera serka e koleganan. So mirando ya kaba ta sakrifiká bo bo bida sosial, bo famia pa bo keda traha pa bo yuda bo ta pa riba dje nan ta trese en bes di trese mas. Ku ta bo derecho trese mas kos pa nos, nan ta kita esnan ku nos tin kaba. Anto esei nos a trese dilanti. Mester bisa si ku mañana nos tin un reunion, pero nos no tin horario ainda i ni e lugá ainda ku leiding. Te mende mañana nos a bai papia mas profundo riba e tema aki pasobra nos tin pretu riba blanku ku e tempu ei nos maki transbònan si bo sa ku bo tin overwerk òf no, mirando ku bo no ta haña chèns pa bo kushiná. Bon, i asina aki tambe nos tin Minister di Hustisia, señor Arthur Dowers, konhuntamente. Ku nos pa loke ta trata awe presente na e protesta ku tin tumando lugar awe mainta. Minister kiko ta e susedido, kiko ta e proksimo solushon ku boso nan tin? Bueno, e solushon, úniko solushon ku tin ta bai mesa ku otro, sinta, skuta, skucha otro su opinion, otro su pensamentu i e proposishonnan ku tin pa solushon i traha riba esei. Mi ta kere ku e problema no ta hopi grandi, e problema E reto ta pa nos gewoon sinta ku otro na mesa i i i duna mustra komprenshon pa otro pasobra loke ta wòrdu tresi padilanti ta válido. E trahadónan ta bisa bo ku nan ta kansá, ku nan ta traha hopi ora, ku tin tiki trahadó i ora ei bo mester komo organisashon, i no ta un kuestion di un departamento kontra otro, ta komo un organisashon su totalidat, ta nifiká ku nos mester hasi efforts, nos mester hasi esfuerso huntu ku otro pa nos baha e preshon sierto kaminda. I esei organisashon ta funshoná. Mi ta komprendé ku hopi aña no a pone polis traha, mi ta komprendé ku e situashon ke a wòrdu kreá no riba polisnan mes, Pero feit ta keda si ku ora ki konhuntamente ku otro nos mester kon ta bisa yuda pa e situashon wòrdu balansá. Nos no por djis keda bisa boso kiko ami ta keda wanta riba mi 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 punto anto e otro ta keda wanta riba su punto nos no ta sali afó. E e leiding mester tòg trese nan na mesa i yega na un solushon duradero. Pasobra no ta solamente reshèrshe ta mira e problema, tin mas hende ta mira e problema, nan no ta ekspres'é pero tin hende ku ta dispuesto tambe pa koperá pa yuda pa solushoná e problema aki. Dus ban mesa ban solushoné. Awor, segun señor Lito tambe tresiendo dilanti, ta pidi pa hasier mas lihé. Tin diferente polisnan ku recherche ku a yega bai otro departamento ku por bin bek. Kisei por bin un solushon? Sí, pero mi ta kere ku e solushonnan e hendenan tin nan. Dus tin hopi hende ku ta traha den kuerpo polisial ku hopi aña di eksperensia i nan tin e proposishonnan ku por yega na un mihó atendementu di e problema aki. Kuestion di bai mesa i yega na e solushonnan aki. Nos mester kada un di nos buta di nos banda. Nogmaals, nos tur ta trahando pa un organisashon i pa un pais, anto na momento ku e organisashon ta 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 bai preshon un kaminda nos mester konhuntamente ku otro alivia e preshon ei. Esei ta e e opdracht ku tin awor aki nan leiding di korps pa nos yega na e e solushon ei. Ok, masha danki. Danki na bo. Bon, bon esei ta Minister di Hustisia kende a trese su vershon tambe mirando ku Un biaha mas nos ta haya e recherchenan den protesta di malcontento pa falta di personal entre otro. A labora pa boso, boso miho servidor Eduardo Lorbe tras di camera Benny Lee. Nos ta e prome den noticia.